Maani nunatsinnitulli nillertigigunanngilaq kisianni isugutannerit taavalu nillilaariarmat taassuma tamarmi qamuuna ilummut. See, this is what we have to live with. Torraqqammerpunga ukiutigisarluta. This is what we live with. Hey, vloggi, godmorgen. Ullumikkut ataasinngorneq. And let me show you how a typical morning, Monday morning, looks like. Akannaannguaq takorloorsiminni sanasoq. Okay, 5 minut. Cirka 45 minutter angalaartarpugut qangartuitsorluta. Busserlutalu. Følg med på skilte og skærme her ved stationen. Ja, S-tog næste. All right, let me show you a little bit about klasseværelset, qanoq isikkoqarnera. Tassa maani atuartarpugut immikkut mærkelertarpaatigut katiterivissoq taavalu soorlu nipini aaqqissuivissagut. Taava massakkut projektiliarput toqqaannartumik aallakaatitassaq studiot tamangajassuaq atorlugu. Taava massakkut klassini allaninngaanniit ikiortilerluta, studioliortartukujunnik taasarpaat teater- og udstillings-eventstekniker. Tamakkua atorlugit ikioqatigalugit massakkut sanaartorujoorpugut siunissami tunngasussanik augmented reality, VR, so virtual reality. Fun fact, kammalaatimmi ilaat tassani ilaasussaavoq, katiterlugu naammasseriikannerpoq maani arlaanni. Taava indslagini ilaasussaavoq kalaaleqatiga. Nuannaarluinnakkami ilaa kammalaatinni Rikke Jensen. Massakkut maani Københavnimi atuarami taava aperigakkit arlaannik qunugisaqarpit taavalu VR-mik misilittagaqarpit. Ataasiaannaq misilissimagami, så vi tænkte på, she'll be perfect, taavalu hun er lidt højdeskræk. So that was perfect. Taava portusuumik misilittagaratsigu, indslag aliikkutarujussaapput taavalu studiomik sanaartornigut toqqaannartumik aallakaatitsinissarput taanna aliikkutarujussuussooq. And I look forward to that. Massakkut nalunaaqutaq tallimat qajaaqqammerpaa. Neriffissaa qaange aallartikkaluarpoq. And I should be getting home. Massakkununa vlogi katiterlugu naammasseqqammeriga. And I'm really, really hungry. Neriartorusukkaluarpunga massakkut. Piaq, piaq, piaq. Like, I should be eating now. Perliusappunga, wow, shit. Kaffisuinnarnikuuvunga ulloqeqqanulli immaqa 5-6 timer. Matuma siorna neriuvunga. So, I'm grinding for you guys. Like, you better appreciate this. Aamma nungusartussaassagaluarpugut ukua. So, iluaanngilaraluarpara neriartunnginnera massakkorpiaq. Kisianni imaassinnaasoq siunissami minut akilertoq. Makkua nungusarlugillu piniarutsigit. So, una eksportererlugu naammassippoq. Here's the thing. Vlogit tulliuttut. Qangalinnguami vlogiliorama imaassinnaasoq kvalitetilaartoq imaluunniit tuaviussaalaartoq, because they are. Maaniikkallarnini katiteriveqannginnami iluamik ataasiusumik suna tamaat tassani suliarisinnaanngikkallarakku. So, naammagittalaartariaqassuunga katiterisarneq. Uku sapaatip akunneri sisamat kingulliit ajunngitsumik suliaqarniartajussuunga for you guys. And neriuppunga arlaatigut aliikkusersulaarsinnaassassut. That being said, I need to, una naammassinissaa utaqqilaarlugu. Angerlalaartariaqassuunga unnuk aamma. It's gonna be leg day. Leg day. We're gonna put these babies to work. Tallimat qaangilaarpaa, sila taartuinnanngoreerpoq, as you can see. Siallerlunilu Seqineq tarrarput taartuinnanngorpoq. It's crazy. Kaperlanngilagut seqineq nuisarput kisianni taarsipiloortarpoq maani. Taanguani Instagramikkut liveqqammertunga aamma imaattukkut Snapchatikkut sanasajorpunga. Broskikkut atunga taanna angajoqqaat. Taanna atortajoringa. It's a different song. Like, it's ridiculous. Sunulluunniit atorneqarsinnaasoq. Qaamillu aamma Instagramikkut Snapchatikkullu malinnaasinnaagavit @Juansi. Haa, takulaarsiarpugut. Angajoqqaama soqutiginngilaannga imissagaminngooq kisimiissuunga ullut tamaasa kisimiittarpunga nerisassaraluakka imertarpat meeqqat allat usorisarpakka angajoqqaami qiimallutik qungujulallutik qanoq sooruna uanga taamaanngikkaanga immaqa kutakkukukkusut. Whoa. Oh my God. Ah, it's perfect. Soorunami suna tamanna taanna atorneqarsinnaasoq, like, why that song? So many unanswered questions. Like, I gotta go right now. Oh, perlerpunga qasuga. I need to go. Vagtimma manna matuliippaa. Yep. Fininnguliivippoq, det er snart klokken 6. Aatsaat ingerlavugut atuarfimminngaanniit. Siallerpoq tarrajallunilu, and it's really fucking cold. Maani nunatsinnitulli nillertigigunanngilaq kisianni isumutannera taavalu nillilaariarmat taassuma tamarmi qamunga ilummut. Like, it makes you cold. Imatut qiiananngilaq kisianni nilliusalluni. Like, iluaattumik nillertoq. All right, I gotta get home. Ullaaq takusassitut maani halv time. Nej. En time tungaanut uterujoqqassuunga angerlat tungaanut bussit qimuttuitsullu atorlugit. Trafikki ajussanngippat en time ataallugu utimut ingerlaarujorumaarpunga. Puh. Oh, yes, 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 yes. Whew. That was a Monday. Qaammat taama ataasinngornersiortigigama. Taavalu ullumikkullu qanuunerput takilaarpoq. Taavalu illit takukannerpat qanoq isikkoqartarnersoq. Nalinginnaasoq ataasinngorneq maani Københavnimi atuarnitsinni qanoq isikkoqartarnersoq. Like I already told you, like. Vlogi pillugu massakkut uploaderujoorpoq YouTubemut. Neriuppunga video tullinnguuttut taamaalaassapput ingammik tuuviussaalaartajoortussaassagamik neriuppunga arlaannik. Like, you get to see qanoq inuunersugut, like, suunuku aqqusaagassarigut. Massakkuminngaanniit, I'm gonna try to be more honest, unneqqaannerulaarlunga isiginnaartunnut. Taavalu subscribersimaguit tikilluarit, and I welcome you a lot. Tullinnguuttussaassooq podcast. Podcasti uterteqqinnissaa tullinnguuttussaassooq pulaartussaqariikannerpunga taamaallaat una projektiliarpoq ullumi eqqaasara studiami toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni atuarnitsinnut tunngatillugu taanna piffissangaatsiarmi nukimillu tigusisussaajortussaavoq. Taavalu ilimanarpoq. Naluara, I don't know, kisianni one thing for sure. Juullikkunni Sverigemi juullisiortussaavunga. That's for sure. Taavalu aatsaat ukiutoqarsioqqaalaarlugu Sverigemi Nuummut uteqqittussaassuunga aappaagu. Taava maaneeqqaalaarallassuunga decembarip juullinngilaalaartoq Sverigeliassuunga. Taava arlaannut kommentarini allakkusukkussi kanani arlaannut sumut alakkaatikkusunnerissinga soorlu Københavnimi arlaanni takutitassaqarsinnaavunga from my personal perspective, uanga nuannarisakkit imaluunniit arlaatigut soqutigisakka alutornarsinnaasut takutinneqarsinnaasut arlaanni maani misigisassarsiulaarumaarpunga angalaalaarlunga just take off, take off. Ilimanarpoq naluara, I hope. Takussuara qanoq iliorsinnaanerli imaassinnaavoq weekendimi Viborgiliartunga. I don't know. I cross my fingers. Neriorsuinianngilanga Viborgiliarniarlunga. Kisianni kammalaaseqarama takorusulluinnakkanni tappikaniittumi taavalu ineqatiga oqarpallaarnianngilai kisianni kalaalerpassiaq akornanni filmilioriartulerpoq una weekendi. So taanna pissanganaaluttorujussuuvoq. So for me, imaassinnaavoq angalalaartugut packing the suitcase. Arlaannut assiliiartorluni ingammik assiliiffissaq taama alutornartigisoq sumi tamaani assiliisoqarsinnaavoq pippassuaqarpoq. Taamaallaat qaamanerani assiliiartorsinnaanissaq taanna angumerisinnaaneripput. You and I, assilisassaq inuttaa taavalu taarsivallaannginnerani. Vloggi aamma katsitertartussaassagami ulluni tulliuttuni. I'm busy. I'm back to the grind. Naa, iluarpoq taanna. Like, I like that. Back to the grind. Ingammik taama paasorujussuarnikuutigaluni vlogiliornikuunani, anything, soorlu arlaannik sanaartornikuunani, podcast. See, naluara qanoq paasisimanera but I do have a podcast. Johanses podcast, it's a real thing. iTunesikkut ujarliarlugu nuiarsinnaavat apersorsimasakka oqaluuserisimasakka itisunngorlugit eqqartortarpakka maani. Ilaannikkut oqaluuserisartakkakka soorlu depressioni tamakkua artorsaateqarneri taavalu pulaartorisakka soorlu arlaatigut aqqusaaqqalaartuaannarpugut kingulliit ilaat Vine Filemonsen taanna apersorakku, that was fantastic. She was great, by the way. Illuusara qaniginerpaasami inunni tamani. Aatsaat paasiusunaaffa taama aqqusaagaqarneq ngaatsiarsimasoq podcastimi aatsaat apersorakku. So go subscribe. Ujarliarlugu Johanses podcast. Ersittorujussuuvoq, ersaippoq, pisseqqasunga thumbnailiuvoq taava, so go subscribe. Welcome. All right, qujanaq isiginnaalaarsinnaagavit, vloggi tullissaani tikikkumaarpugut. Bye. Bye.